Kab Yeej tus tub nkawd tuav ncuav noj na. Au yau, kav tsij muab tuav xwb mas, tsis cas li os, tsis tau qees li os. Koj tsis kaw peb qee tau ib ntsis koj nkag peb noj. Tuav pav, peb cov Hmoob Leeg yeej has tas tuav pav. Peb tsis hu sib nraus. Tuav kiag thawb tseem tawv tod thiaj tsis los tom lub tiag. Pav, tuav pav noj na. Pav lab mov nplaum nplej ntshaav. Cov no cov koj kib kib los? Cov no tsis yog phauj, cov no yog, kuv tsis tau ua. Es cov no yog qhov twg no? Cov no mov zab, mov zab xwb. Mov zab los os. Lawm los? Ok. Kuv ci laib ncuav lab lawm, kuv muab rau phauj saj na. Mab niam, koj noj qho, kuv noj qho. Ces koj muab dlais luj luj rau kuv, kuv noj tsis tau. Saj puas, koj puas tau noj dua. Saj miv miv siav kawg, saib tod. Qab tiag tiag. Qab tshaj cov peb noj tim ub. Qab tshaj plaws. Cov sab thaj lawv nyoj lawm. Lawv nyoj lawm. Npau suav meb ua. Nyob no yog lub ncuav, ncuav lab, ncuav dlub los yog. Qab tshaj plaws.